Klasyczna nalewka z dzikiej róży. Z umytych i osuszonych owoców dzikiej róży odcinam pozostałości kwiatostanu oraz szypułki. Owoce umieszczam w woreczku foliowym i wstawiam na 24 godziny do zamrażarnika. Jeżeli owoce były zbierane po przymrozkach, czynność tą można pominąć. Przemrożone owoce nakuwam w kilku miejscach ostrym narzędziem. Następnie dziką różę przesypuję do słoika, wlewam wódkę, a później spirytus. Słoik mocno zakręcam i odstawiam na 2 tygodnie. Co jakiś czas energicznie mieszam. Po tym czasie we wrzątku rozpuszczam cukier i jak już wystygnie, wylewam go do owoców. Słoik zakręcam, energicznie mieszam i odstawiam na 3 tygodnie. Po upływie tego czasu nalewkę przecedzam i przelewam ją do karafki. Karafkę szczelnie zamykam, odstawiam na 2 miesiące w zaciemnione miejsce i od tego czasu nalewka nadaje się do spożycia.